Croeso i'r adran addysg gorfforol ac yn bennaf i'r cwrs BTEC chwaraeon. Ar cychwyn y cyflwyniad yma, mi fyddan ni'n rhannu clip fideo sy'n dweud chydig wrthych chi ynglŷn â beth yw BTEC chwaraeon. The importance of the sports scientist role is growing all the time, as our understanding of the world of the human body and physical activity deepens. They work with the team behind me to equip us with the latest knowledge, studies and information available to help improve physical prowess and performance. Typically, sports scientists work with sports coaches and sports therapists to improve performance and efficiency of individuals and teams. They work with doctors to help people improve health through exercise, and with hospitals and other centres in areas like physical rehab. They're often involved in research projects and offer advice on designing and manufacturing new sports equipment and technologies. They have a lot on their plate, but it's a thriving business and more people are interested in it. With health and fitness a bigger concern for people all over the world. Sports scientists are lucky in that they'll have lots of options within their careers. They can work with universities, colleges, schools, sports organisations, local authorities and often be self-employed once they're established in their field. Also, with the skills they pick up while being a sports scientist, they can move into related areas like sports development or performance testing and research. Studying a BTEC in sport and exercise science will help equip you with the skills you need to be a sports scientist. Strwythur y cwrs BTEC chwaraeon. Yn ystod eich 2 flynedd gyda ni yn Ysgol Dyffryn Conwy, mi fyddwch chi yn cwblhau 4 uned. Ym mlwyddyn 12, mi fyddwch chi'n cwblhau yr uned anatomeg a ffisioleg, a mae hwnna yn cael ei addesur trwy defnyddio arholiad, ac mi fyddwch chi yn gwneud cwrs arweinyddiaeth chwaraeon. Mae'r asesiad hefo'r uned yna yn fewnol, a mi fyddwch chi yn cwblhau traethodau. Ym mlwyddyn 13, mae yna arholiad allanol arall, a mi fyddwch chi yn gwneud hwnna mewn ymarfer corff a rhaglenni ffitrwydd ar gyfer iechyd, chwaraeon a lles. Yr uned mewnol yw datblygu proffesiynol yn y diwydiant chwaraeon. Yn eto, mae yna 2 dreithawd i chi gwblhau ym mlwyddyn 13. Nawr te, sut ydyn ni'n cyfrifo'r gradd y cymhwyster? Wel, ychydig yn wahanol i lefel A, ydych chi yn gallu yn amlwg cael yn classified, mae yna pass, mae yna merit a mae yna distinction. Ar gyfer pob uned, mae yna bwyntiau, a enw'r gêm ydy casglu cymaint o bwyntiau ydych chi'n gallu dros y 2 blynedd. So felly, ar gyfer unedau mewnol, mae pass yn werth 9 o bwyntiau. Mae merit yn werth 15 o bwyntiau, a mae distinction yn werth 24 o bwyntiau. Ar gyfer yr unedau allanol, y rhai sy'n cael ei fesu trwy defnyddio arholiad, maen nhw'n cario chydig bach mwy o bwyntiau, so felly maen nhw'n werth lot mwy i chi. Chydig wahanol, mae yna near pass, mae hwnna yn werth 8 bwyntiau, mae pass yn werth 12 bwyntiau, mae merit yn werth 20 o bwyntiau, a mae distinction yn werth 32 o bwyntiau. Nawr te'r cwestiwn mae nifer y bobl yn ein gofyn ydy beth yw'r gwahaniaeth rhwng BTEC a lefel A? Wel, da chi'n gallu gweld yma, mae pass yn werth gradd E mewn lefel A, mae merit yn werth gradd EC mewn lefel A, mae distinction yn werth gradd A mewn lefel A, a mae distinction yn werth A seren yn lefel A. Nawr te, dros y 2 flynedd fel dwi wedi dweud, fyddwch chi'n gorfod casglu pwyntiau, ac i basio fyddwch chi'n gorfod casglu 36 o bwyntiau. I gael merit, fyddwch chi angen casglu 52 o bwyntiau, distinction 74 o bwyntiau, a distinction star 90.
Fi, Jason Turner, fydd yn rhedeg ac dysgu'r uned anatomeg a ffisioleg. Mi fyddwn ni'n dysgu am sut mae'r ysgerbwd yn helpu ni i symud a sut mae'r cyhyra yn tynnu ar yr ysgerbwd i alliogi'r symudiad ar gyfer chwaraeon. Mi fyddwn ni hefyd yn ffocysu ar y system resbiradol a beth sydd yn rheoli sut da ni'n anadlu ac yn amlwg beth yw effaith pethau fel oxygen ac yn y blaen ar berfformiad. Mi fyddwn ni hefyd yn edrych ar y system cardiofasgulaidd a ni'n ffocysu ar beth sydd yn digwydd i'r system cardiofasgulaidd fel da ni'n gwella ffitrwydd. Ac i orffen, byddwn ni'n ffocysu ar y systema egni. So, felly mae yna 5 elfen i uned 1 a byddwn ni'n ffocysu ar sut mae'r 5 elfen yma yn gallu gwella ein perfformiad yn y maes chwaraeon. Mae'r uned arweinyddiaeth yn cael ei asesu'n fewnol ac yn waith cwrs i gyd. Byddwch chi'n astudio hwn ym mlwyddyn 12 a cael eich asesu mewn 2 aseiniad. Yn aseiniad 1, byddwch chi'n ymchwilio i nodweddion arweinydd effeithiol a sut mae ffactorau seicolegol yn dylanwadu ar arweinyddiaeth. Mwyn fod yn llwyddiannus yn yr aseiniad yma, bydd angen i chi ddefnyddio'r deunyddiau gwersi ac ymchwil annibynnol. Byddwch angen ei gyflwyno ddigidol mewn modd proffesiynol gan nodi llyfryddiaeth yn fanwl. Mae'r ail aseiniad yn fwy ymarferol, ble byddwch yn datblygu eich sgiliau hyfforddi. Yn ogystal â gwaith un y dosbarth, byddwch yn cymryd rhan yn ymarferol yn y gwersi. A hefyd bydd gofyn arnoch i ymuno â glwb chwaraeon lleol fel rhan o'r tîm hyfforddi. Drwy gwneud hyn, byddwch yn magu hyder ac ennill profiadau gwerthfawr sydd yn bwysig iawn ar gyfer yr ail aseiniad oherwydd mae'r asesiad yn cynnwys arsylwad sesiwn hyfforddi. Byddwch yn astudio a chwblhau uned 2 yn ystod blwyddyn 13 gan astudio'r meysydd sydd i weld ar y sleid yma. Mae'r uned yma'n cael ei asesu'n allanol ar sail arholiad 2 awr a hanner. O fewn yr uned yma, byddwch yn archwilio ac asesu dewisiadau ffordd y fyw unigolion a darparu arweiniad ar sut i wella iechyd, lles a pherfformio, yn seiliedig ar y cleiant neu unigolyn. Bydd yr arweiniad yma yn cynnwys argymhellion ar addasiadau ffordd o fyw ac bydd gofyn i chi creu a chyfiawnhau cynllun rhaglen ymarfer ar gyfer ystod o unigolion, enghraifft person eisteddog neu athletwr elitaidd. Bydd pob sefyllfa yn wahanol ac yn benodol i nod yn unigolyn. Mae uned 3 yn cael ei ddysgu gan ei Jason Turner yn mlwyddyn 13. Testyn yr uned yma yw datblygiad proffesiynol yn y diwydiant chwaraeon. Mae'r uned yma yn cael ei asesu'n fewnol a disgwylir i chi gwblhau 2 traethawd yn ystod y flwyddyn. Mae'r traethawd cyntaf yn ffocysu ar eich sgiliau unigol chi ar gyfer gyrfaoedd yn y byd chwaraeon. Mae'r ail draethawd yn fwy ymarferol a fydd disgwyl i chi mynychu cyfweliad ar gyfer swydd yn y ganolfan hamdden. Mi fydd y cyfweliad yma yn cael ei ffilmio a disgwylir i chi chwarae'r ffilm yn ôl ac mesur eich perfformiad yn y cyfweliad yna.